Bekat tangkon yak supi maya rang paisa kering bagai. Nanya musung nai maya kumano. Tang khang ke ba nai khamu rang si kering ke borok tu posong dia. Besar rok setong mani. Mang ni susuru no. Mang ni susuru bebang no kerei. Dino kamla thang ke se. Mam ka susanan. Kamla khai tong tu jata. Abo kamla maya ke masana kerei. Mang ka se masana. Này thì anh ấy biết bo cái này này có mình nhất thích khara cũng cho lịch mà lại liền An logi bo hanyo thangai himi maya ya the khora tangai tuijari maya tai tam khanyai Kapang ita khok tai bukhuk chong chung hanya hai. Kami amchai yo tipra sarok bobo haike tong bobo haike jungjal langai tong. Obongkha belbari ardi blok bai khobjak sukrampara kami o kami wono tipra sarok tongo nukhung kaisa wono oba haike hisang nei tabuk yathe yak maya ngai thangko ke bobo haike tongla jajaka borok bobo haike salai abo chung bongno singui nailai nini bung sagari tamo an bumung kha gulapi de borma nang je yathe yak maya mani busuro paluka arai bosor kai tongkha ari bosor ka kha gunung doktor ogo thap doctor ogo thangma bo bithi birai bo sai nekya kosukari sikalaya has hamya tai boro thangka ang je najama ka doctor ogo nyo najagai tongo tai matai bari rogo kisi misa thangmala thangka tafan sa hamya ya tai tam khanya ni ke doktor ogo thangla rangri rok busuro pai khena ni ba je sukmani hanyo kisa je o kotei pari tei nai besarok rohoi nai mena sungta ke nang tabu nogo kalai tongmani tani bagi nang kalai tongna nang rangri kreni bagi di kalai tong rang puisa kerei apni bagai nyang kalai ma tongka lokorogani kisa sobaja baji kharok jabaji anu rang puisa kerang kon jaga pan thangai nyajagai malia angas kok sai malia mukti khayo ke nini besarok le to tonggo borgo je din je pusogoi meya dino thango kisa to moisa anani nini besarok le nono na nai bekat tangkon yak supi maya rang paisa kering bagai. Nanya musung nai maya kumano. Tang khang ke ba nai khamu rang si kering ke borok tu posong dia. besar rok setong mani Mang ni susuru no. Mang ni susuru bebang no kerei. Dino kamla thang ke se. Mam ka susanan. kamla khai tong tu jata. Abo kamla maya ke masana kerei. Mang ka se masana. Tai tam khanya ni tang kering bagai najugi malia ang. An besai bo nanya musuk kono. Ano subo nyai mai. Bo sung jeni bagai. Nini umur le besarok khana Nani umur ka kena pas pontas. Asfonsas batrok damang khanro Kucupan mayang. batrok maya Rei. kebo phaja nai phike Nai khanyai bu kerei anu. batani bagi kuno apply jak khai kanro Khanyai bu kerei. hi kire bela khina wana machingcha nukhungo aji nai rok buma bupa hanjang nai rok se sa khamya haika busabuti khorong nai tongmani ya gulo se busabuti bo alkangai thangbai kya ngatabu borok bobo haike chalai sinai bobo yathe yak maya tei busai bo yathe yak maya ge busai be yang kok saina laina bobo haibini halok geneng le busuro balo ka yathe yak maya bao ka 3-4 6 bosor ka khana te nang bungmani doktor ko ta thangka dokter thala tangka hiran bai ngai ja ka ara motamoti 30-35,000 rupiah kena lobo kuno hamya hamya ar pore hospital thang ka ar ba hamya ko gula ka ti phasing sunil bai thang ar hamri man ar ba chonchi bai thang ka ar ba hamya ko tabuk tong kan rok salai tong no bobo haike yak maya ko wahai bo ya gol yak theng thana bo bui mo gol piang de tangai me te me yang ka bui saya ani mu ya ro khese ro khani ro dukan gan me ro ko talangai to bai sa lai ja ta tai tang khani sa nongni jaga jumi rok to tong phang ki sa bo tui bo ma ya har ma ya ma bo ya mang lungwa normal tai nai rok busabuti rok tong ni tang khani bo rong bai si bo ro ko so ja ya Saya ni tu bisa bersabati pale tong ngam ka bon bai sebab apa yang ka sebelum nanya musung pa no nai man ya asa bas tawa kala tak
nang batarok daman maya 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 ini umur besar ka emni sajro ka khna kuno apply rok ka buiba sane kere rejak yata nang tabuk tam kok sanai norok ni tabuk no khungo om hai hisang nai norok ya theyak maya angai tongkha lukorok no nang tam kok kcharnai aba ka ba aw gana nai no dofa kala tong mani ba ko ma ka sar ka ma ha se pasarok ba tong than kere se ngka ba song ta tam la khaje nai ka lok rong chini ki se mi se so ba song da man no abo no ka sarin nai mani ka phoni ram de ba ma belai kheno kha sajaknai kha yokjaknai mokoli mukti yorjaknai chini takhuk puniram bo ajinai se bini yathiyak maya hangka bo haike salai sinai no khungo bihi bo haino yathiyak maya tabuk to season mai tui ralaimani somoy hajara yagol lok thana pono boini thani yagol lok thangai hajara lok thana ponse sakse kaham tongnani nango सा काहामों याके बरक बाहायके यागल थाङै हाजिरा थाङै चालायसिनायबो बेलायखेनो वाना मा सिंसा सोमों गथ' रासायजाक ताबुक नुखंगो बरंनि थानि माइरं गोरै रांरि गोरै कामुं चुमुं गोरै रामप्रा जागोङै दंखा मासाया मा नोंया सालसा माचाव सालसा माचाया थापाव हरजों याङै दंजा जाखा बंनि नुखंगो गजत लुकरक नरक नुगुइ तंखबा ओ कामी सुक्रामपारा कामिउ फायै सिनि ताखुक पुनि रामनि नुखंगो फायै नरक फायनाय फेदि बम हाय बरंनि हालक ngै तंखा हिसां नै न ताबुक या थेयाक माया ngै तंजा जाखा बर गताय खरकसे तंगो आनि गानावो चाकरा न बनि बब हायरक हालक अबु किसा जों बक सालायनाय नोंला तामो बब हायरक ngै अबु नुगिया ngै थांगा किसा सायखना wa bai sogai nugia wa bai sukak jago wa tanan hago busuk balukha tin mas sangkna nuk yang khangka ekdom ya sunuk subliya gata ya sakya te sanu drop ngam pile para nukra ili pala nung bata daman ka mangka busuk balukha man oh na bisi busuk dia za sodo soloni man mani gunung bata baja sai bata banyo soli jongta omban chuli tongbo gunung tabu ni mokol no operation khlainya ni nung chesa da khlainya tapi kanya barang kare ke tang khlainya operation khlai mayang tong patana rangri kirni baje ni pung ke bisu chandra devrama umur chakara bisu chandra devrama bini bo hanyo mokol wa bai sukak jagai nugliya phu Gebini mokol operation khlanya ni thangka puranyo rang kebang nangmani bagai tabuk rang ri kernya bagai yasa ha hai ke des nukliya nai thotok tong thotok nuk nani tonga musung phono tabuk nugya angai tong jaka chini chakra umor bisuk de berma wana ma chingcha gebini mokol no operation khlanya ni ke rang kebang manangma bagai tabuk rang kernya bagai nogono kelaima tong jaka omuki tomung laisi ngkabono lukorok norok nai tong nai rok bini nukhungo phayei norok kitcha nai khlai paidi norok ni kha tongkha hangke gotabuk sini bukhungno bang tai sha last ni bisingo ang sungchine nangla tamu bo bahir ko buknani musum korok an ko ba tai tamu hamya ba patarok de kisa suksu bai mamba nyohni saja mata batarok mana musum tanang hanyu blana gotai tamu ko buknani rang puisa rok najang nani bagai rang puisa kisa lukorok suba ka ba belanya hamani tak nor khair ka ba khairok jaka nor suba ka ba suba jaka tai tam khanji borok ni diwai mani bokni san mani obono lukorok norok kha tongkha hangke ba norok khairok khba sini nukhungo phai norok suba khba borok ni torop tui hamari manai nukhungo tei matai rogu nong no nai khlai nai kibyong ni kok kchar mung obono gocheng obono mangplik ni bising tui nong no tipra sarok bo ma haike tong duku kosto bo ba hai malai tong masaya manangya au ba haike tong lai nai rok non chung phunungani digiwo abukja thangja knorok asugleria woi norok belbari ardi bolok ba ke khobjak sukrampara kami wono chini takhuk puniram ni nukhungo phayei norok contact khlai paidi bojagao bini nok bojaga tong abono phai norok
kerengdi o mangpili bising tui phono o somprai para nong kami somprai para sukram parangku obona obo somprai para ke tinini video om sujoro tanyang siteng takuk tai bukuk chong norok dadi dadi phai norok kereng phai di jotona hambai khulungka